Te paso por el pico, Argentina, pasamos la copa de tu madre. ¿Cómo hace tu mamá? En el 2004 se estrena la película de Bob Esponja, la cual fue un gran éxito, y a la vez funcionó como el final de la serie, según su creador, Stephen Hillenburg. Pero si son fan de la animación, sabrán cómo es la relación de Nickelodeon con Bob Esponja. Y como Nick ha sobreexplotado a más no poder esta serie. Pero en esta ocasión no hablaremos sobre la decadencia de Bob Esponja, porque ya hay varios videos al respecto en YouTube. Más bien, hablaremos sobre un pequeño detalle de la famosa canción Soy un cacahuate. En esta canción hay varios momentos graciosos y épicos, pero entre todas ellas está una muy peculiar. ¿Te has preguntado alguna vez qué se supone que dice Bob Esponja en esta escena? Bueno, en este video te lo explicaré, hablaremos un poco de lo que hay detrás de esta icónica escena. Si te gusta la música, Bob Esponja y los cacahuates, te invito a que te quedes, ya que en este video mencionaré una canción en específico, muy conocida, Esta Gigolo, y sus 3 versiones de diferentes artistas. También hablaremos por un momento del conocido artista Scat y de una técnica curiosa usada en el mundo de la música, entre otras cosas. Sin nada más que decir, comencemos. La canción del cacahuate es una versión derivada de la canción original, I Wanna Rock, de la histórica banda Twisted Sister. ¡Soy un cacahuate! Y sí, dije derivada, porque en los créditos de la película, así dice. Así que esta no es un cover o parodia como tal, porque se le pagó $300,000 al vocalista de Twisted Sister, Dee Snider, para poder utilizar y modificar la letra de su canción. De hecho, el vocalista se terminó arrepintiendo de esa decisión en un concierto que tuvo. To apologize for something I did a few years ago. I am ashamed. Some of you may have seen the SpongeBob SquarePants movie. Don't you dare judge me! Hear me? I had 2 kids in college at that time. Friggin' SpongeBob offered me a boatload of money to change the words to Goofy Goober Rock. I'm ashamed. I'm apologizing. And if we've learned anything today, we've learned I'm a whore. But I'm an expensive whore. So now, let's do the song the way God intended it to be done. Are you ready, band? Regresando a la canción del cacahuate, esta fue creada teniendo como base 2 canciones. La ya mencionada, I Wanna Rock, y Esta Gigolo, de David Lee. Y aunque solo una parte de esta canción aparece por unos segundos en la película, esta es fácilmente reconocible. Muy bien, ahora sabemos cómo está compuesta la canción, pero la siguiente pregunta sería: ¿qué dice Bob Esponja en esta escena? Bueno, la respuesta corta sería nada. Bob Toronja no dice nada realmente. En el mundo de la música, lo que Bob hace se le conoce como Scat, una técnica nacida en el jazz que consiste en cantar sílabas sin ningún significado para improvisar o acompañar melodías. Pero ojo chavales, esta técnica no debe confundirse con el beatbox, ya que esta consiste en imitar sonidos de instrumentos y de variadas cosas. Regresando a la técnica, el artista más representativo y famoso de esta es el legendario Scatman. De ahí el significado de su nombre, Scatman. Un pianista de jazz profesional de 52 años, el cual tenía un característico problema. Padecía de disfemia.
pero a pesar de su inconveniente, pudo aprovecharla al máximo, gracias a esta peculiar técnica y a su talento. Y se dio a conocer con su éxito más grande, Scat, lanzado en 1994. Muy bien, regresando a la película, sabemos que Bob no dice nada en esta escena, y que todo lo que dice fue sacado tal cual de la canción Esta Gigolo de David Lee del año 1985. Aquí la nueva pregunta es, ¿cuál es el origen de este Scat? Bueno, deben saber que la técnica no se originó en esta banda. Esta canción realmente es un cover, más precisamente del artista Prima. En su canción Esta Gigolo de 1956, Luis es el creador original de este Scat. Ahora deben saber otra cosa. La versión de Luis Prima también es un cover. A pesar de que Luis haya sido el creador del Scat, la canción Esta Gigolo no es de su propiedad. La canción original es alemana y se llama Schöner Gigolo, y se remonta entre los años de 1924 a 1929. Creada por Julius Bramer, quien escribió la letra en 1924. Con la ayuda de Leonello Kazuxi, quien compuso la música en 1928. Una canción un poco deprimente, que habla sobre un antiguo oficial austrohúngaro, que tras pasar la Primera Guerra Mundial, termina ganándose la vida como un gigoló, reflejando la decadencia de la posguerra. Schöner Gigolo, armer Gigolo, denke nicht mehr an die Zeiten, wo du als Husar, teufels nicht sogar, konntest durch die Straßen reiten. Esta melancólica canción fue traducida al inglés por el estadounidense Irving Caesar en 1929, titulándola simplemente como Esta Gigolo. Y aunque varios artistas hicieron su propia versión a partir de esta traducción, el artista ya mencionado, Luis Prima, haría su cover, dando a conocer mundialmente esta antigua canción. En conclusión, esta escena nació indirectamente, gracias a diferentes artistas. La letra, que era un poema escrito en alemán, en el año de 1924, por Julius. La melodía de la canción, creada por Leonello, en 1928. Y la traducción de la canción, hecha por Irving, en 1929. Además del cover que hizo Luis Prima, en 1956, donde fue él quien creó el Scat. Y el cover de David Lee, de 1985, que ayudó a popularizar la canción original y el Scat de Luis Prima en la cultura popular. Tanto fue así, que terminó incluida en la película de Bob Esponja del 2004. En la canción aparece un solo de guitarra, y este fue interpretado por John Gumby Goodwin, un famoso guitarrista y compositor que es conocido en la industria de la música por participar en numerosos proyectos. Entre ellos, está la canción del Cacahuate. Y sí, son sus manos las que aparecen en una escena. Hay un detalle que muchos pasan por alto en su doblaje latino. En la película se usaron dos voces para Bob Esponja. La voz de Luis Carreño, para los diálogos, y la voz de Ezequiel Serrano, que se usó exclusivamente para la canción del Cacahuate. Eso sería todo de mi parte. Es muy curioso cómo un cover de una canción deprimente de los años 20 llegó de manera indirecta a una de las caricaturas más queridas e influyentes de la animación. De hecho, para este video, me inspiré en un video de YouTube que muestra la traducción de la canción, y si se toman la molestia de leer los comentarios, verán cómo los usuarios mencionan dicha canción de Bob Esponja.
Espero que se suscriban y apoyen el canal para más videos. Sin nada más que decir, hasta la próxima.